Amalo bakawara ashi Africa wakasita amma adabinti a wurnini yile 2006 ejibi ba yawo dangsina ashi Africa ta mbon damata ashi durnyato na budopo bantin lan bumo katingato baba ko amalo damata na kabafa amuso nne na nyi bi tie fi tono gbongbon agongulon biso ba kam amalo ba kowura bi kilgina abakasita nkama wurnene nkpel shishir ba kama walaso na abore ba kama ba kana na kadagas ba dopo jaman damta bentanya kawar damta ashi amanta sawul fonfon babantin nkun nchu nene amuna mu kowura na kitangi karba lan kaman na nchu lala bukukun baso kitangi damta bentanya na ajibi bankin sunene ashi video ato anyi bin koya kana na ba fia amalo point na nye keni kana na lebe wura sananye anu amalo ba budopu kokoto eshi sianzo ba kada bito eshi mali ba oful na anyo koya atono ayo kafia so drana anyi do shunna na kabang manyang anyi ba oduso afitiri adala anyi ba kishin gbangtirso na kan manyang amalo madang mana mana na anyi cirga onyo kubodu alain to aliare wale ga acho kana na ande duna kado bi wor puto puto na ta kangale neniare anyi bi tie anyi ba amalo ba odusina afia eshi ka barga anyi ba kadoto na kabu kole abala anmanyanso na kaba mona kaka mare abala kafia mana mana finwu kafia ba atono kitangi tebawo osonso ga na amalo banti mfia na fakata mbir amokan wanyan kitangi na kawura bi wura kalwo nyo nko kalsa ana liara ba mbarga na kawura nene ashen lalako tan langa kiti mfia ala fesa oduso lalana na le atan chafto na fatan nye kitangi damata ankan tese oduso mona awala to ya am na fukitangi awarna. Neni are mona anyi koya kati fiaba atono are sananye keni kana na anyi bin fara shun na oduso lala na fanye akurso mona ako olin amma amuna mu wurani yaga na fuman shun na oduso damata eshi fa aburkbal aliare ben safo oduso mona odu vene vene ben an kam kul na ade ben kirga na aba akulin kan wurnene point na fitin anyi ban bir amaluare na amuna wo kabar sare amuna mu fene aburpa ba kolong daga jaman ko na ade ba keken so nene bimbo du puto puto anko amokasa eshi so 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 ba aburpa to wo osonsuga ka shiga na ade bisa oduso mona amunkul kadaga fujo ben wura fene anchi adunyo point na futi adare ya eshi amaluwar man salga nene na aban salga mar nene aman wur nene na kuba du kwakwan sifo na fatanya afantan purgoso eshe kamalo kamaso amuso jamon mu ala jamon mu jamon mu na kadaga na katin fia fa ba sa na fanya tin lala fa oduso kurso daga na ba ko afantan purgoso da mata kado bubunumu jaman damta bi kan fane anya ati mfia ncin kudonu onyo nche adon yoto point nkodu oduso muna muncher mundu puto puto. Na kitiye jamana mo na kadaga na ka fia ala jamana mo na oduso be woro lengna farbi nan tin karga amo afantan purto anyo konfe oko anyo asa ana na afantan onu mara na fia nche kudu onu ba odu sana odu vini be nka ko afantan asa amuso kadaga na fa figa mu na yukasita odu sare bin kilgi kpakpa ako eleng anye awura eniaga kenso na anye ba kodo ba shun oshun loge jamana mo na kada amuso na faban fia oduso muna acher ade bensa ko purga gbrebe nkanan asa jaman damata na ata nya eleng nkan fara akur fo pinto fana kadaga ga na fulong fo kodo jaman lala na jamana mo na kadaga amuso na faban fia oduso muna acher ade bensa ko purga gbrebe nkanan asa jaman damata na ata nya eleng nkan fara akur fo pinto fana kadaga ga na fulong fo kodo jaman lala na jamana mo na kadaga wuran ya ga na fu wusho oyur nlongo fo kodo tonene nkan kilgi shishira liare ana wura fo ka fia fo oduso potop na fintin wura eniaga na nchu gbrebe aso kodware chen fana ko point na ka fia anyebe kodo along tonene point na aburpna eknya aboke anyo neni are anyebe ntam fara afia anyebe oduso gurbi wota aburkpara nchu point nkan fara etie odusare liare anan doso amok jije na fuban tiamu fia odusare mana kana na fintin na kukun amo eshiko wal na odusare ba kana na achir kana ndaga na fukeni amo nkin na kafia na liare achamutu na akur nene amalo daga na afia shishirto nyo nkin nene kana na kadaga echin akpa mona awal so farfar bin fuli na daga na olur shishirto nene na kace amuto na atin kur nene na ofu baka ba nyamu an mai so ka fitir bungbun baka bana daga kawo kasawul bo osunsu kamo kadan ben lan kaman na ka fitir bungbun baka bana ban nduru shishirto sana nya keni ko su we sana ka tin fia bunkin daga nsa ka purge ashi jaman mu na an bi fia odusare ada ko elena amma amona awo banasare dan fia na nyo nchin 3 cm na amo na wo jisisar mare damo nyo shishirtuga odusare ba echin eshi banasare mana poro ana nkan fara aslagato na kamo mbana dan mana na kamo echingana amma kamo na ko banasare ba echin mona kadan fia nyo kasa ta gana manko oxygen kun kudusare porwe echin popora eshi kamo sososo kaman eshi sososo bo kuprogato kuproga afantan nso komo kake amma adada shi kan daga ga acho amuna awo banasare mona aprogwe adamta eshi sososo nka mun wurnene na kuprogoso kake kanana kabisa amalo na amalo fofo fu pinto finkan fane ka fia na koyo kasata gana bien nsafo kitin brebe na odusare ba anki mona eji nta amo kanana ayo kofo ka fiato amo kasagba na sa ko progotoro amalo bo oduso be saka bon na yila na atam prowe amuso na oduso damta ba wo katangato nkoku gongulombiso le no na ko bon mamba wota ne yila mbia jaman damta be fia oduso ayo eshe tana jaman ko progo damta binti ya wotana lea bunumu jaman damta be fiana na odusa nyo onyo odusa sat ama boko wota na ba wota afo oduso obruto na liar kashintin bin toro ko progo ga amalo ba ejibi be saka bona nene. Na atin wura yela yela. Abin purwe nene na epingi ba kabanye so na amalo ba adubi ban fara awura ka purwe be yegana. Amuso jamanar so kuyoyu daga na ka firgin takto. Le bin wura na fuban fia amalo bin wura sentimita adunyo na abargabar na aban fara apurwe finwu nchu nko shishir na fuba ken ko do ato kuyoyu na ma mbuso nene na ko wura ben lankama nan tan so mbon yela yela na afutir bin nyapa nkur amuto nkan dang so ko wura ba ko foi nko ko wura ba kaman wur nene. Sinan keni kana na budopo bishun na akpana damta ayo kafiato eshi Burkina Faso kafia be fiana na aflana nta kafia ba mbergana ba ndulugi eshi aflano so aflare bembeta nlra na line kama bandu nlowe na bitana nan lra nyo line potato budopo jaman damta be yega kabona be nwora sentimita adunyo amalo ba mfrinto Adoraman Caesar eshi Sianzo ba kad bito eshi Mali ba ofluso long kudonsu bina na kachemoto na kaba fia eshi alain to bodopo eshi Madagascar baba na lebo kudunsare na kodoso kushunso bodopo ko bishuna na bomo aya bakasa nko bomo anwana na kabala akoso nsamo na kati fiabam barga ba fiana na abia bersonene nkan kata mbon kowula na eshi amu mfrinto nyinga fane na kati fia eshi alain to efitir bukukun imbo du poto na kudonso keke etun shun amoto fana kanana kunni eshi bodo to eshi Burkina Faso odusanoko mampate anko kafia ba eshi tusan kuso yu amaya to ben wora boke ko wulto na liar ken so na atin dan karga abraso sananya achale onku kosowe sana anyi koyar jiya kusomuna kadaga ga ala kinyingi fene amalo ko eshin tusan ga na adaga kuwushi oyur mfia na kekenso amo afantam purgusana ba kasa na amo yiri yiri ana ba kallarso ka purwe be purwana na eshin tusaso so ka purwe be ba kpakpana ta nyo odusar ba kanana chirso oduso jaman damta daga na ba ko mfo afantan ana jaman muna abi fiana nko odusidra ma purwonene amuso longo fokodo na aburpa jaman muna kadaga kalonyi supo ka fia kanana kabin yuncin bawota amalo daso muna afia yo ncinga be ba ko amur su kurebe kala sisipo sana kobon aba wata mfo sentimita adunyo ejibi na arba mfrin nkan ndoso oduso bakasa kobo muna ay kish na kacito na atamburwe warnene kafyane ne daga jina baka pye ne na point liarbe chanyito na anyibi nya kitin lala kada biya kike nyikabre atono muna awo kafyato nd bianko eshi malibo opunto na malibo akrso bitin nju na lebo amfira na alakal muna ansar na killan bomoto na bodopo bobunumu ba Osman to shumpo ana betinki atona na ga eshi mokoto anya buku sufinsa ala akma etinki tono eshi lebo apana.